السلام عليكم وعليكن ورحمة الله وبركاته. Tekka'a ampon lastarè ojhân, cuaca bâk cellep, ngèrèng tettep pakompak èngghi, Bu, ghi? Moghâ mandhâr sè hadir è pangajiyân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala rezekkèna tamba mora barokah, lanjhâng omor. Ghi dhâr ta' jhâng-lanjhâng ongghu, kor. Dhâggi' orèng matè kabbhi bi'-dhibi'ân sampèyan. Moghâ mandhâr sadhâjâ ollè syafa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. السلام عليكم وعليكن ورحمة الله وبركاته. Bâdâ sè lao', è lao' napa? Lao' kassa' ghi. È tèmor. Dhu, ètemmo jhâ' posang. Kamma dâmar, Bu? Oh, padâ, èngghi lerres èngghi. Torè sè è tèmor jhughân pakompak. السلام عليكم وعليكن ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضلنا بوجود خير المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد، أفضل الكائنات، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسكوا بسننه وآدابه مدد الأيام والأوقات، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, sè sanget abdhina amolja'aghi, Habibuna Al-Habib Abu Bakar Al-Jufri, wa yalihi As-Sayyid Idrus bin Abu Bakar Al-Jufri, tantona mubalig kita yang kita tunggu-tunggu, Al-Habib Abdul Qadir Ba'abud, sè dhâri Probolinggo, sè insyaallah samangkèn dalam perjalanan, kita doakan semoga lancar. Amin, Allahumma. Pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama Ranting Karangbayat, hadir di tengah-tengah kita, Al-Ustadz Sufyan selaku Ketua Tanfidziyah beserta jajarannya, jhughân sadhâjâ pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, pengurus lembaga Banom, bân sadhâjâ kaum muslimin, kaum muslimat, warga Nahdliyin Nahdliyat, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para kiyai sè abdhina ta' nyebbhut nama para beliau satu per satu, sadhâjâna moghâ èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sohibul Hajah, ta' onèng sèra nèka Sohibul Hajah. Ustadz Zaini. Alhamdulillah, nèka beliau Kiai Haji Nur Kholis jhughân ampon hadir. Ya, torè, Kiai. Alhamdulillahirabbil alamin, amojhi syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngatorraghi shalawat dan salam dâ' ka Ghustè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, Nabi Agung, Nabiyul Mustafa war Rasulil Mujtaba, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon èsebbhut asman Rasulullah, pakompak ènggi? Sallallahu alaihi. Èbâlina polè. Dâ' Ghustè kaulâ sadhâjâ, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ampon mengangkat sadhâjâ manossa sè ollè hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èbhâkta dâ' jhâlân-jhâlân sè penuh kalabân kabhennaran, cahaya iman bân Islam. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir, syafa'atta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk melihat wajah beliau kelak di sorga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para rabu sè padâ molja, kabiyasaan ommat Islam, khusussa neng Indonesia, mènabi ampon maso' neng bulân Rabiul Awal. Mon enca'an orèng Manggungan, bulân Maulid. Bâdâ sè ngoca'aghi bulân Maulud. Kamma sè bhendher, padâ bhendherra. Mon bulân Maulid, artèna peringatan bâktona lahèrra Rasulullah sallallahu alaihi. Kalau bulan Maulud, artinya bulan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bulân Rabiul Awal teppa' tangghâl sanapa, Bu? 12. Arè ponapa? Bâktona bilâ? È bâkto fajjhâr otabâ è bâkto sobbhu. Lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka, para tarètan, dalam keadaan sajidan, syakiran, hamidan, ka'annahul badru fi tamami. Kanjeng Nabi nèka, para tarètan, ketika lahir, ketika èbâbârraghi ka alam dhunnya, nèka, para tarètan, langsung asojud. Langsung napa, Bu? Asojud. Ta' molar Kanjeng Nabi, ta' nangès ka Rasulullah ketika lahir. Ta' padâ bân bayi-bayi buru-buru. Napa polè bayi-bayi Manggungan. Mon ghun lahèr, kèya! Mon kèya berarti jhâ' napa nèka? Orèng bayi binè', karena kèya nèka artèna alakèya. Mon nèya, oh, berarti la abinè. Kanjeng Nabi nèka, para tarètan sadhâjâ, ketika lahir sajidan, langsung asojud, para rabu. Subhanallah. Tidak ada satu bayi pun di dunia ini, mulai dari Nabi Adam sampè' arè kiamat, lahir langsung asojud. Syakiran, langsung asyukur dâ' ka Allah, adhâbu, "Alhamdulillah." Hamidan, memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka Kanjeng Nabi lahèr teppa' bulân Rabiul Awal. Dhâddhi Rabiul Awal nèka, para tarètan, ca'èpon orèng kanto panangghâlân Jhâbâ. Saongghuna inti sè bhâghus panangghâlân Hijriyah. Ghi? Hijriyah. Mon Januari, Februari, dan seterusnya, mon ca' rèng Manggungan panangghâlân umum. Ka'dissa' ongghuna istilana panangghâlân Masehi. Napa Rasulullah nèka, para tarètan? Sè èdhâbuwâghi dalam Maulid Habsyi, "Wa kana Rasulullah." Torè pakompak, Bu. Bu, kaulâ dhâng-madhâtheng nèka sampèyan, Pak. Adâ. Pakompak, ghi? Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalul ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Kanjeng Nabi nèka, para tarètan, ghus-bhâghussa makhlukka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna ponapa? È dhâlem dârâjhât padâ makhluk, tidak ada satu pun manossa, molaè dhâri Nabi Adam sampè' arè kiyamat, sè lebbi molja, sè lebbi bhâghus, sè lebbi samporna ètèmbhâng Rasulullah. Khalqan wa khuluqan. Bhâghus è dhâlem sisi kadhâddhiyânna, dalam sisi ponapa? Fisiknya, è dhâlem sisi bhâdhânna. Kaghântengnga Rasulullah sobung sè manyamaè, dhâri Nabi Adam sampè' arè kiyamat, sè palèng ghântheng coma Rasulullah. Bu, mon sampèyan terro abâjângaghi enga' napa kaghântengnga Kanjeng Nabi? Ibaratta para tarètan kaghântengan sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka enga' samangka. Onèng samangka? Enga' napa? Nah? Bâjâ langgi onèng ka èng bârnana mèra. Bentuna enga' napa? Bungkol. Kor jhâ' ngoca' enga' cèthak ka sampèyan, kèyaè, paya sampèyan nèka. Ibaratna nèka para tarètan enga' samangka èporak duwâ', saparona milik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè saparo para tarètan èbâgi duwâ' polè. Saparapat nèka èparèngaghi ka Nabiyullah Yusuf alaihissalam, sè saparapat nèka para tarètan èyo'-kroyo' sadhunnya, tamaso' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, tamaso' ka lakèna sampèyan, Bu. Ghi pon kèr-pèkkèr bân sampèyan. Bu, mon tang lakè mèlo bârâmpan ta' onèng ghânèka pon. Saparapat èkaroyok Kanjeng Nabi saparo èkadhibi'i para tarètan. Tapi kenapa dalam sejarah Kanjeng Nabi nèka para tarètan tidak diceritakan bagaimana kemudian beliau nèka gantengnya luar biasa? Karena para tarètan kaghântengnga Kanjeng Nabi masih kalah dengan kaghântengnga akhlakka Rasulullah. Kanjeng Nabi nè ganteng luar biasa, kèng ghântengan nèka akhlakka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena para tarètan sadhâjâ patot kalau kemudian Kanjeng Nabi nèka èsebbhut Imamar Rusli, imamma para utusan, para nabi bân para rasul sabellunna Kanjeng Nabi kala utama bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya imamar rusli ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi. Oke, dâla atopè. Ya imamar rusli ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi. Ya, ya, wa akhirati, ya Rasulallahi, khudh biyadi, ya imamar rusli, ya Sanadi. Allah, Allah. Taqwallahi mu'tamadi. Bidunyaya wa akhirati. Ya Rasulullah, khudh biyadi. Sayyidus sadati min Mudharin, ghausu ahlil badwi wal hadari. Sayyidus sadati min Mudharin, ghausu ahlil badwi wal hadari. Ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi. Bidunyaya wa akhirati. Ya Rasulullah, khudh biyadi. Alhamdulillah. Buh, ma' dhu ngejeddhut nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Imamar Rusli, he imamma para utusan. Kanjeng Nabi nèka pimpinan para utusan. Kanjeng Nabi nèka pimpinanna para nabi, nabina Allah Subhanahu. Tekka'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka para tarètan, khatamul anbiya, nabi sè palèng terakhir, nabi sè palèng bungkasan, tapè Kanjeng Nabi justru dhâddhi pimpinan nabi-nabi sè sabellumma. Bânnè coma nèka para tarètan sadhâjâ, kaotama'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tergambar neng hadis qudsina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè padhâ molja, ketika Kanjeng Nabi nèka para' sèdhâ'â, katamoyan nèka malaikal maut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katamoyan malaikal maut, "Assalamu alaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Ya Rasulullah, amarani Rabbi an aqbida ruhak." Abdhina èparènta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy mondhut errohna ajunan sè sanget molja, ya Rasul. In syi'ta, kèng mènabi kasokan ajunan. Nèka, Bu, mènabi Rasulullah sè sèdhâ'â bi' malaikal maut ghi' èpatabârin. Kanjeng Nabi, abdhina ollè parènta dhâri Allah kaangghuy mondhut errohna ajunan, kèng mon kajunan, mon ajunan kasokan, ya Rasul. Mon ta' kasokan, abdhina palèmana. Nèka Kanjeng Nabi, ya, mon Muhammad Manggungan, èthot-cèthot bi' malaikal maut nèka para tarètan. Nah, para tarètan sadhâjâ, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka para' sèdhâ'â, para tarètan, Kanjeng Nabi kemudian nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ma li 'indallahi minal karamah." Malaikat Jibril, tolong sampayaghi dâ' ka Allah, ponapa karomah yang akan diberikan kepadaku, wahai Jibril? Termasuk kepada ummatku, Jibril. Allah Ta'ala nèka adhâbu ka Malaikat Jibril pas èpadâpa' ka Rasulullah. Napa dhâbuna Allah? "Inni harramtul jannah 'ala sa'iril anbiya." Hatta tadkhulaha anta. Dhâbuna Allah, "Sèngko' ngarammaghi sowarghâ dâ' ka para nabi-nabi, dâ' ka para rasul-rasul sabellunna Rasulullah. Nabi Allah Adam alaihissalam haram maso' ka sowarghâ. Nabi Idris, Nabi Saleh, Nabi Nuh, Nabi Hud, sadhâjâ haram maso' ka sowarghâ sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maso' ka sowarghâ ka. Kanjeng Nabi memang nabi palèng terakhir, bungkasna para rasul. Tapè Kanjeng Nabi nèka para tarètan paghi' maso' ka sowarghâ ka. Nèka kautamaanna Rasulullah para tarètan. Bahkan kautamaanna Kanjeng Nabi nèka kemudian toron jhughân ka ummatta Rasulullah. Kadhi napa dhâbuna Allah, "Wa inni harramtuha ala sairil umam hatta tadkhulaha ummatuka." Sowarghâ jhughân haram èpaso'è ummat-ummat sebelum Rasulullah. Ummat-ummat nabi-nabi sebelumma Rasulullah haram kabbhi maso' sowarghâ, sampè' ummatta Kanjeng Nabi Muhammad maso' ka sowarghâ ka. Bu, nèka luar biasa, para tarètan. Padahal ummatta Kanjeng Nabi nèka omorra ta' patè jhâng-lanjhâng enga' lambâ'. Ummatta Kanjeng Nabi nèka ma baina sittina wa sab'in. Omorra ummatta Kanjeng Nabi nèka para tarètan antara 60 ka 70. Bâdâ sè lebbi, bâdâ sè korang. Èngghi napa bhunten? Kèng umumma angka 60 sampè' 70. Nèka ummatta Rasul, tapè mon ummat-ummat sebelumma Rasulullah nèka para tarètan bâdâ sè 200 taon, bâdâ sè 300 taon, bâdâ sè 500 taon, bâdâ sè 700 taon, bahkan bâdâ sè 1000 taon, Bu. Omorra sanapa? 1000 taon. Dâlâ bâlengnget bâdâ è dhunnya nèka para tarètan. Mon andi' binè andi' lakè dâlâ ta' ghellem tè-matè. 1000 taon para tarètan. Padahal penjajahan Indonesia nèka 350 tahun. Nèka luar biasa pon abit. Nèka omorra ummatta Nabi Nuh misalla. Nèka korang lebbina 1000 taon. Tapè makè omorra ummatta Kanjeng Nabi nèka dâ'-pandâ' ètèmbhâng bân ummat-ummat sabellumma, èdhâbuwâghi keistimewaan daripada ummatta Rasulullah nèka para tarètan, "Aqalluhum a'malan, aktsaruhum tsawaban." Mon ibâdâna bhendher nèng sakonè', nèng sakejjhâ', antara 70 taon mungkin sampè' 100 taon, tapè nilai ghânjhârân mongghu Allah ta' kala bân ibâdâna ummat-ummat sabellumma Rasulullah, makè omorra jhâng-lanjhâng sampè' 1000. Nèka bu-ibu omor sanapa'an nèka? Ghi ta' onèng nèka pon. Ghi bâdâ sè 50 ngara ghi. Bâdâ sè 60. Ghi mon 60 nè butana mon, Bu. Pakasakang ka pangajiân. Tapè para tarètan sadhâjâ, jhâ' kènè' atè kaulâ bân panjhennengngan. Sè penting cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan paghi' maso' ka sowarghâ ka. Iyâ, coma mon maso' ka naraka, ghi maso' ka naraka kadâ' rèya nèka. Lah, nèka ta' padâ saèna. Mangkana, moghâ mandhâr kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kalabân maulid Nabi samangkèn ollè sabâb syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Karna napa, para tarètan? Bânnya' syafa'atta Kanjeng Nabi, macemma. Bâdâ bâllu' macem syafa'at. Di antarana adalah takhfiful adzab 'alal mu'minin usat. Tèbâ dâ' ka orèng-orèng mukmin sè ma'siyat. Sè bânnya' ma'siyatta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè karna asabâb pangkatta Kanjeng Nabi, ollè syafa'atta Rasulullah, èpasalamet dâri apoy naraka. Syafaat dhâri Kanjeng Nabi. Napa syafaat nèka? Ketika umat-umat sebelumma Kanjeng Nabi, ummatta Nabi Adam, Nabi Nuh, nabi sadhâjâ nèka para tarètan, di hari kiamat pada saat itu nèka padâ bingung, padâ tako', padâ posang nèka para tarètan. Mereka meminta syafaat ka nabi-nabi sebelumma Rasulullah. Napa dhâbuna para nabi-nabina? "Nafsi, nafsi, bâng-sèbâng la bâng-sèbâng." Ko' padâ bingung dhâbu nabi-nabi sebelumma Rasulullah. Tapè ummatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika neng ara mahsyar nèka para tarètan arè èpasemma' ka cèthak, panassa luar biasa, abit è ka'dissa' bisa èbuwân taon. Panas sampè' apellowan luar biasa, sampè' bâdâ tasellem bân pellona dhibi'. Tapè ummatta Kanjeng Nabi sè cakang maca shalawat ka Rasulullah, sè cakang hadir ka Maulid Nabi, para tarètan sadhâjâ ollè liwa, ollè bendera sè menaungi panassa arè ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Syafa'ata Rasul. Ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan anyo'ot syafa'at dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi, ya Nabi. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi, ya Nabi. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi, ya Nabi. Antal murtaja yauma ziham, isyfa' lana ya khairal anam. Antal murtaja yauma ziham, isyfa' lana ya khairal anam. Isyfa' lana, ya Rasulullah. Isyfa' lana, ya Habibana. Laka syafa'ah, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi, ya Nabi. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi, ya Nabi. Antal murtaja, ajunan ya Rasul, al-murtaja, sè èarep. Yaumaz ziham, ketika manossa nèka sellek bâdâ neng ara mahsyar. È ka'dissa' para tarètan sadhâjâ sellek, bingung, padâ kobâtèr sadhâjâ. Bisa dibayangkan, para tarètan, panjhennengngan saos ketika ngantri neng sèttong tempat sè dalam cuaca sè biyasa, cukup dingin saongghuna, para tarètan. Tapè mènabi sajjhâm saos, bingung napa bhunten? Bingung napa bhunten? Bingung. Posang. Pelka'. Nanti di hari kiamat, Ketika manossa nèka para tarètan èpakompol sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai dâri Nabi Adam sampè' arè kiyamat, miliaran manossa sè akompol para tarètan, sellek, panas, padâ bingung sadhâjâ. Tapè, jhâ' kobâtèr. Cinta ka Rasulullah, pasenneng, pasemma' ka Rasulullah, pabânnya' maca shalawat ka Rasulullah, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ aromasa panas, sadhâjâ aromasa posang, sadhâjâ aromasa bingung, tapè syafa'atta Kanjeng Nabi, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan èparèngè tennang. Panjhennengngan mon yang-sèyang kol 12, kol 1 panas napa bhunten? Panas napa bhunten? Sowap napa bhunten? Panassa mangkèn nèka para tarètan mon Indonesia korang lebbi 30 sampai 36 derajat Celcius. Padahal ghu'-lagghu' neng arè mahsyar para tarètan, semma' kacèthak. Kalau kita mangkèn jarak kita dengan matahari nèka para tarètan sekitar 80.000 kilo. Ca'èpon ilmu fisika, ilmu alam. Ketika è arè mahsyar semma', bâdâ sè adhâbuwâghi istilana coma sejengkal. Bâdâ sè adhâbuwâghi sakèlan. Tapè jhâ' kobâtèr mon ommatta Kanjeng Nabi, catatan kaulâ bân panjhennengngan cinta ka Rasulullah, senneng ka Rasulullah, insyaallah ètolong bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, Bu, sampèyan mon molodhân bânnya' berkat. Ollè kamma? Karena pa' bapa' onjhâ. Nah. Lha nèka para tarètan sadhâjâ, syafa'atta Kanjeng Nabi, moljâna Rasulullah è bulân Molod nèka para tarètan luar biasa. Luar biasa. Sampè' bu-ibu nèka atana' ngorangin. Èngghi napa bhunten? Oh, ngako kabbhi, ya apalah. Tapè tolong, tolong, pa'-bapa' mon bâdâ onjhângan maulid, luruskan niat. Ghi, Pa', ghi? Pa'. Pa'-bapa' rè arapa ma' ta' ajâwâb kana'? Pola marè vaksin rèya. Panjhennengngan bâdâ onjhângan dâri bhâlâ tatangghâ kaangghuy hadir maulid Nabi, tolong dalam pikiran kita jhâ' sè paddhâng nèka berkata. Jhâ' sè paddhâng nèka palembungan, wâ'-buwâ'ân. Pa', enca'an dhâggi' bâdâ onjhângan. È kemma, kontat Zaini. Buh, dhâggi' ollè berkat jiyâ. Dinah ta' osa atana', yâ. Iyâlah. Bâdâ? Abo ma' cè' bânnya'an dârem. Obâ para tarètan sadhâjâ ta' napa, coma sè lebbi bhâghus ketika para tarètan kaulâ bân panjhennengngan bâdâ onjhângan dâri bhâlâ tatangghâ kaangghuy maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sè kaangghuy niyat kaulâ bân panjhennengngan pabhunga karna ngormata Kanjeng, ngormata Rasulullah. Bu, sampèyan kennal Abu Lahab? Ghi, ta' kennal. Toman ngèdhing? Abu Lahab nèka para tarètan ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pamanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa ma' èkoca' paman? Karena beliau satu saudara sareng Sayyid Abdullah radhiyallahu anhu. Teppa' tarètanna ramana Kanjeng Nabi. Napa Abu Lahab nèka para tarètan? Abu Lahab nèka para tarètan sadhâjâ ketika laèrra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mèreng jhâ' mon Kanjeng Nabi nèka bhâbhâr, Abu Lahab, Bu, Abu Lahab nèka bhunga. Senneng dâlâ aca'-kenca' nèka para tarètan. Dhu, tang ponakan laèr. Bâkto ka'dinto Kanjeng Nabi ghi' bayi, belum èangkat dhâddhi utusan, belum jadi rasul. Tapè Abu Lahab mendengar nèka para tarètan, ponakanna sè asma pon Muhammad waktu itu, laèr bhunga Abu Lahab. Dhâri bhungana sampè' Suwaibah nèka budhâ'ân èbebasaghi. "Suwaibah, wis bâ'na bebas satèya. Bâ'na bânnè tang budhâ'. Bebas bâ'na enga' orèng biyasa." Budhâ' nèka para tarètan manossa belliyân. He, èbelli kaangghuy dhâddhi pembantu, bahkan harus melayani tuannya. Larang nèka para tarètan. Jhâ' sakèng obâng mangkèn bisa ratusan juta nèka. Tapè dhâri bhungana Abu Lahab karna laèrra Kanjeng Nabi nèka bâkto ka'dissa', Suwaibah sebagai budaknya dibebaskan oleh Abu Lahab. Dhinglah Kanjeng Nabi nèka tumbuh dewasa, Kanjeng Nabi nèka para tarètan, kemudian beliau nèka omor 40 taon, èangka' dhâddhi nabi, dhâddhi utusan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha nèka para tarètan, Abu Lahab nèka malah bukan mendukung perjuanganna Rasulullah. Bânnè nèka para tarètan bagaimana perjuanganna Rasulullah nèka sukses. Bahkan Kanjeng Nabi nèka èkamoso. Bu, Bu, pola kita adhâ'âr sè mangkadhâ ghellâ' empèyan. Kanjeng Nabi ketika dhâddhi nabi, dhâddhi rasul, malah Abu Lahab ngamoso. Bâji' ka Rasulullah, perjuanganna Kanjeng Nabi nèka dihalang-halangi. Perjuanganna Rasulullah nèka èganggu bân Abu Lahab. Bahkan Abu Lahab nèka pernah ingin membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâri jhubâ'na Abu Lahab, para tarètan, sampè' èsabâ' neng surah Al-Qur'an khusus. Nyamana sorat Al-Lahab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Calaka' tanang duwâ'na Abi Lahab. Dhâri jhubâ'ân amoso bân Kanjeng Nabi, èkoca' calaka' sareng Allah Subhanahu. Bahkan Abu Lahab nèka para tarètan termasuk manossa sè ampon èpastè bân Allah è Qur'an maso' ka dâlem naraka. Tapè ponapa para tarètan sè terjadi? Begitu Abu Lahab nèka meninggal dunia, beberapa waktu kemudian, Sayyiduna Abbas radhiyallahu an, sebagai paman Rasulullah jhughân, amèmpè ka Abu Lahab. Abu Lahab can sè ghellâ' sè amoso bân Kanjeng Nabi, sè pernah matè'na Rasulullah, mengganggu dakwana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Bâh, dâ' remma kabhâr bân Abu Lahab?" ca'èpon Sayyiduna Abbas radhiyallahu an. "Adhu, kaulâ èsèksa samangkèn." Sayyidina Abbas, "Kaulâ èsèksa samangkèn sareng Allah kalabân sèksaan sè sanget nyakè'aghi, sè sanget parah, karna abdhina ka'dinto ta' iman ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta' adhukung ka parjuwanganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tapè kaulâ, mon arè Sennèn, napa? Sèksaan nèka èpadhâmmang bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu Lahab nèka, para tarètan, ketika disiksa oleh Allah di dalam kubur, ketika hari Senin èpadhâmmang. Anapa? Polana Abu Lahab nèka karo ra-ghârâna sebbhâbbhâ Ketika Kanjeng Nabi laèr, teppa' arè Sennèn, teppa' arè Sennèn, para tarètan sadhâjâ, aromasa bhunga terhadap lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka Abu Lahab bhunga laèrra Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi belum diangkat jadi nabi. Kanjeng Nabi belum diangkat menjadi utusan. Tapè karena bhungana Abu Lahab, bân arè Sennèn dhâmmang nèka para tarètan. Nèka pon cokop bhunga Abu Lahab. Aromasa senneng polana mon Sennèn, sèksana bân Allah nèka èpadhâm. Napa sabâbbhâ? Polana è bâkto laèrra Kanjeng Nabi, aromasa bhunga lahèrra Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka dhâbuna para ulama, "Idza kana Abu Lahabin kafiran muhattaman bin nar." Mon Abu Lahab, saorang Abu Lahab pon kafir ka Kanjeng Nabi, kafir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' iman dâ' ka Allah, ta' iman ka Rasulullah, bahkan è Qur'an ampon èpastèyaghi maso' ka dâlem apoy naraka. "Wa yukhaffafu anhul adzab yaumal itsnain." Dan setiap arè Sennèn Abu Lahab nèka para tarètan èpadhâmmang bân Allah sèksana, bisababi sururihi, asabâb nèka para tarètan karna Abu Lahab nèka aromasa senneng terhadap lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, marhaban bikum ya Habib. Alhamdulillah nèka Al-Habib Abdul Qadir Ba'abud sudah hadir di tengah-tengah kita. Alhamdulillah. Fadhal Habib. Ghi pon tolè ka ghulâ pon, Bu. Arè mon dhâreng ghântheng dâ' iyâ. Bâgi ghulâ nè ghântheng, Bu. Encantang binè tapè la. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon Abu Lahab saos nèka para tarètan ollè sabâb syafa'atta Kanjeng Nabi, arè Sennèn èpadhâmmang ghârâ-ghârâ bhunga kalahèrra Kanjeng Nabi. Fa kaifa idza kana dzalik mu'minan muwahhidan? Dhu' remma mon sè aromasa bhunga, sè aromasa senneng ommaddhâ dhibi'. Ommaddhâ dhibi' sè pon iman ka Rasulullah, iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhungana bânnè sakalèyan, tapè li-bâliyân. Nèka bulân Maulid biyasana para tarètan onjhângan para' bân malem. Èngghi napa bhunten? Setiap Maulid, bhunga napa bhunten? Yâ, kor ghellâ' ka'issa', jhâ' bhunga kaberkatta, Bu. Du, alhamdulillah, tang lakè mongkat molotan. Alhamdulillah, bisa ngormat laèrra Kanjeng. Enga' nèka, Bu, bânnè. Du, alhamdulillah, tang lakè mangkat onjhângan molotan. Bâh, paraè dhâggi' ta' osa atana', bâ jhâ' sanèka. Ghi, paloros niyatta karna Rasulullah sallallahu alaihi, karna Rasulullah sallallahu alaihi. Ngèrèng. Kita akhiri acara nèka kalabân pamaosan shalawat Nabi dâ' ka Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Habiballah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, غير حراء تعلق، يبكي يسأل خالقه، فتحمل وحي لأسحق. قلب بالحق تعلق، وبغير حراء تعلق، يبكي يسأل خالقه، فتحمل وحي فأشرق. اقرأ، اقرأ يا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله. Moghâ mandhâr kaulâ sareng para ajunan sè hadir è malem samangkèn asabâb jhughân bersama-sama memperingati, bersama-sama aromasa bhunga, bersama-sama ngagungngaghi terhadap lahèrra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ ajunan sadhâjâ ta' coma akompol along-polong bâdâ è tempat ka'dinto. Moghâ mandhâr paghi' bisa along-polong sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Syafa'atta Kanjeng Nabi, barokana maulid kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ollè katingkatan iman bân takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bân kita sadhâjâ èpanggil sareng Allah, dâpa' dâ' ajhâlla Allah Subhanahu wa Ta'ala, husnul khatimah, bân cinta dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita berharap masuk pada hadis Rasulullah, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab." Paghi' ka'dinto para tarètan, orèng akan dikumpulkan sareng orèng sè palèng ècintaè ketika di dunia bâdâ neng arè kiamat. Kaulâ bân panjhennengngan cinta ka Rasulullah kalabân atè sè ikhlas dan betul-betul dan sungguh-sungguh, insyaallah ta' mangmang kaulâ ajunan sadhâjâ paghi' asareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Abu sè bâdâ molja, alhamdulillah, karena beliau yang kita tunggu-tunggu sudah hadir. Sakadâr pamator dâri bhâdhân kaulâ, mandhâr bâdâ manfaat barokah. Korang lebbina cangkolangan kalopotan kakhilafan nyo'on pangapora. Hadanallahu wa iyyakum wa iyyakunna ajma'in. Tsumma assalamu alaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh.